Kardom kata ko pinia video bang ke ilitum akorte tum hanisia Birta Keme labang ke keceng si mate first center football knockout tournament do ponji la ke do ponji adim labang ke theso jur pathu club lamding road 5 kilo long situ ponpo keceng ponji labang ke 15 September ban si ceng ponpo la si korte tum sitame labang so cepate long cepate dun tha laga cepate dun long ji phaneli aper screen along phone numbers tame people la pen la apostar sitame nili labang so screen long people po koson si cepate long aron hai hui ma la pen labang so ke cepate ke patir people labang ke center sports club atum si patir people lo labang so ke patir people akimang mate labang so tournament ki people na kimang abang ke ili tum akorte tum sitame akang tu yang deng ke pathudun long ji la pen I experience ay hui sitame labang so tournament long pen Charlie pon long po la si ili tum akorte tum hana kang tu yang deng ke pali dun ji phan sila bang so tournament bang ke pipon lo la henlo ke mang ke la si kadogo sitame cepate dun iktha la pen ke cepate dun de atum sitame ili tum akorte tum han aning kirung dun ji phan ili tum 15 September pen ke ilitum pathu sitame langdon sina aning rong don sina alira champi dun la si kadogobe korte tum han sitame all the best la si khola dakle chetong na kadogobe sitame kardong